Уьш аса 2016-чу шарахь йина съёмкаш ю. БӀаьста, аьхка со хӀора шара нохчийн махкахошка съёмке хьалавогӀу. Армехара цӀа варах, деша а воьдий, арахь 35 шо доккху, цӀа сатуьйсуш. Хьалха гуш ерг шоьна ю. Сан яздина сценареш ю художественный фильмаш, ловзош йолу кино йоккхуш, дакъалоцучарна, актёрашна духарш тегийта, ворданаш, говраш, гӀирсаш, интерьераш дӀахӀиттош, финансовый агӀо еза. ТӀаьхьа ахьа прокат йича дика яьккхинчу художественный фильмо даьлларг масуьттаза меттахӀотто. Кино йоккху говзалла сан йолуш ю, и гӀуллакх дукха дезарна Ӏамийна дела. Художественный фильм яккха агӀо боцу дела, аса роликаш йоху вай мохк гойтуш. Вай ГӀоьрдала даьхкина тахана. Жима волуш Ӏай Говрсалазахь, Тезакхалла хьалавогӀуш сан да гуттар а шен хьеший болчу верзара ГӀоьрдалахь. ТӀехваьлла вахча новкъа догӀур ду алара дас. Адам вовшех самукъадолуш дезаш дара. Хьалха заманахь ГӀоьрдалахь говза пхьераш хилла, тарраш, шаьлтанаш еш. Хьалха ГӀоьрдала 1000 урд волуш йоккха юрт хилла. Вай чу, ГӀоьрдала юкъайогӀуш, хӀара Сехьа ГӀоьрдала, Баса ГӀоьрдала, Хьаьший махка, МоӀсий готара йиъ юрт хилла. ХӀокху оцу гонах 12 отар ю алар, да шонашна кхаччалц да ялх махка йолчу агӀор дуккха отарш хилла хӀокху юьртан гонах. ХӀинца бакъдерг аьлча, вайн хӀокхара такхарш хилчахьана дуьйна, нах охьабахана, хӀокху нах кӀезиг бу. Баса ГӀоьрдалахь 12-13 хозяйство ю, Сехьа 65, 66 дворов иштта ю. Шуна дика алсам сецна хӀума. Дика ду, дика ду. ЦӀоьнтарахь? ЦӀоьнтарахь кхо хозяйство ю аьлла, цуьнан кхин яц. Тезакхаллахь? Тезакхаллахь хьалавеана цхьаъ ву баха, аьлла, цуьнан цхьаъ баха, Ибрахьим ву цхьаъ. Куьйрачалхой адам ду? Куьйрачалхой дика адам ду. ХӀинца текхаш ю шух, ю меттигаш? Текхаш меттахь йолуш, догӀа делчи, хӀума делчи, йочарш хилчи, текха меттиг. Иштта хьал ду. Газ ю? Газ ю. Газ, хьалха газ яцара хӀокху. ХӀинца газ ю. ТӀаккха хӀинццалц тӀебогӀуш болу некъан чӀогӀа гӀун хьоьгуш дара тхо. ХӀинца хӀара некъ табина чӀогӀа бегӀий бу. Хьехархо Исхьакъ воккхаве хӀоттийна паргӀатонна. Цхьа вахархо вара тхан до, и дан баьӀаш долчу Ӏаш. До дехьа. Цо ша цхьа нисъелла говр яра цуьнан. Оцу говран сиха меттах чу вахана ша бахьара. ХӀара ГӀоьрдалара шира маьждиг ду. Коьртаниг, вайн нохчийн къомана, суна схьахетарехь, и тӀом ца хилар ду. И ду коьртаниг. Рицкъ лаха, кӀант санна мохк бу вай. Рицкъ лаха ло да. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, валлахӀи-биллахӀи, йо, чу баьхкина берш хӀокху махкара атта дӀабевлла ма бацара хьуна. Ахьмад-Хьаьжа дуй, чуьра хӀокху нохчийн махкара вахьа ца баьхча, уьш бевр болуш ма бацара, хӀунда аьлча массо а заманахь и тӀом ма оцу военныйчарна церан етта бехк оцу тӀемах. Адам хьийза а деш, и хӀума дахдина Ӏийр болуш бара уьш. Ӏийр бу нах хьийзош. Нах хьийзош. Адам дукха дерг хӀокху шолгӀачу тӀамо арадаьккхина ду аьлла. ШолгӀа тӀамо даьккхина. Дуьххьара бац, дукха бала бац. ТӀаккха ваӀа бахана, я Тезакхалла дуьйна ваӀа буьйлабе, я гес хилла яц дукха. ХӀинца хьалабаьхкинарш бу бежана хӀума кхобуш. Тезакхаллахь бу, Хешахь бу. Иштта а ду да. ТӀаккха до диа, ГӀоьрдалочо цхьа хаза хӀума дийцира, цо камери чу дийца элира цунна. Тхуна новкъа догӀур дац хьуна. И шаьш цӀонтарошна, и хьакха Йигар, и доӀа дайтар, и дийца хаьа хьуна, ма хаза самукъане хӀума дара. Дийца. ТӀом хьехор бацара, кӀорда динера вайн тӀом. ХӀа, Хьасен дийца. Вовши хьовза а деш, да, забаш еш, гуттар хилла ма боху нохчий. Цо хӀо камераш ца дийци суна, иза ахь дийца. Хьасен дийца. Дийцар. ХӀа, дехьа. ХӀа. Говр бекъла йохуш вара иза. Кхин дийца ца дийца, къайлах. Вухар ву эли. Са къайлах ма дац, дукха хан дина. Дуьйцу хаза бе, вайна хуьлу дац оцу заманахь. Нелан доӀа дайтина баккха. Нисси дес, ма хьалха ма дийццара. Оцу, вай хӀара. Шен дедера ву бахара, машен латта а доьхкина, цо латта дӀаэцна хилла дуй би, хӀара кӀелахь латта шен дуьхьал. Цунна дуьхьал ду аьлла дина боху баккха иштта. ГӀордалой хӀуманна юкъа а йиллина, йийна хьакха йохьуш, ЦӀоьнтара баьхкина, велларг шу стаг ву аьлла, хьакхийна доӀа дайтина бохуш дийцар дара. Иштта сакъоьруш хилла вовшашца. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай ду ГӀоьрдаларчу ширачу кешнашкахь. Вайн хьалха верг ву ГӀоьрдала юьртан имам Юсуп. Юсуп, хьо ГӀоьрдалахь дӀакхелхина, Дала къайле тойойла церан, беза нах бу. Вайн нохчийчу бусулба динна дӀахӀоттийна. ТӀаккха царах лаций хьайна хууш дерг, церан схьабахкар, тӀаккха дин даржор муха хилла церан? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иза вай лаьтташ долу, уллехь лаьтташ долу хӀара кеш, хӀара Ами кеш ду. Вай Илсхан-Юртара Хьажий да, Киши, Шовхалий да Аму хӀара. Аша кхуза хьакхачар бахьана, аша муха нисбелла аьлча, аша гена цхьана заманчохь иза Мухьаммад Ӏабдул-ВахӀаб бохуш ву, оцу цигахь, и тӀом хӀума цигахь хьайинчу, цигара бежнаш хилла, сехьа бевлла. Вай ДегӀастанахь, Дагестанехь, вай дукха вай. Эс ГӀумхи юьртахь кхаьчна бу уьш дуьххьара, схьакхоччу хенахь. Уьш цигара оцу схьабохуш новкъахь заманчохь, кхуза юьртара Ӏабдуллахь бохуш хилла цхьа стаг, Хьажий цӀа вахана. Хьажий цӀа ваханчу хенахь, эс меттехь новкъа бахьа лаьцна гергарло тасаделла хилла церан дуьххьара. Уьш эццара бежнаш бевлла, сехьа бевллачу Шамахь, Сири пачхьалкхехь. Цул тӀаьхьа уьш схьабахкара, хӀокху нисделла, ДегӀастанахь, ГӀумхи чохь болчу хенахь, хӀорш цига дӀа а бохуш, схьа а бохуш, шен гергарло долуш хилла уьш. Цкъа и вай ма хаьара, ГӀумхи цхьа басонашкахь, йош тӀулгашкахь болуш, шен гатте меттиг хилла, цигахь и меттиг гатте йолу дела, акхара кхуза юрт охьадуьйлина аьлла, юрт охьабаьхкина уьш. ХӀокху меттиг елла и беш, тахана вайна тӀедала гайта а йолуш, эцу меттехь Ӏийна уьш, 12, 13 шарахь вайна точно алам бен хууш хӀума дац. Эццахь Ӏийна уьш, цигахь даьхни хӀума а таллаелча, таммелча, оцу юртахь, юьртара нах арена тӀе хьийна йолуш йолу мелхачий йолчу метта чӀогӀа цхьа юрт хилла, ГӀордалой. Оцу юьрте дӀабахана уьш. Оцу юьрте дӀабахана уьш. Цигахь цара шаьш дӀакхелхича, кхузе схьабалабайтина шаьш, церан цӀийнан нах кхин хӀора-хӀора воцурш кхин кхузахь дӀабоьхкина бу, хӀара ву, Шовхал ву, тӀаккха дехьа долуш долу каш Шовхал цигахь гӀазотехь велла ву. Цо весет дина, шен дена ша хи болчу ша кеш хьалавигар хьалавалийна. Эс тӀехь вегги таьрахь шу ма яздина а йолуш, яздина ду, хаза яздина чурт ду цуьнан. Уьш эццахь, эццара схьавалийна дӀавоьллина ву, хӀара ву, иза ву хӀокху юьртахь. И юрт ванчу тӀехь цигара дӀасабевлла, уьш Илсхан-Юрта бан кхидӀа иштта дӀабахана, церан дахар иштта дӀадахана церан дахар. Юсуп, хӀара кино яккхар сан Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, хӀара Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин. Цо тӀом сацийна. ТӀаккха цуьнан кӀант, мехкан дас вай, коьрта куьйгалхочо Рамзана, хаза тойина, дӀахӀоттийна, хӀара Нохчийчоь гайта. ТӀемах долу хӀума цхьа вай турпалхойх лаьцна хилча дуьйцу ас вуьшта, цхьа нахана вас хир йолу ву. ТӀемах долу хӀума дийца, гайта, дийца ца лаьа. Хьуна Дела реза хилла хьуна, ахь дика хӀума гайта а гайти суна хӀокху. ХӀинца иштта цхьа нехан самукъадер долу хӀума. ХӀо ГӀоьрдалахь. Хьалха вай адам гуттар а вовшех забарш йолуш хилла. Самукъане хилла. ХӀинца массо а телевизор берте а, телевизор тӀе а воьлла ву. Иштта самукъане долчу хӀуманах, самукъане хиллачу нахах лаьцна хьайна хуург ала. Мехар ду иштта цӀахь цхьа хаттар деш, иштта хӀума цхьа атта дага а ца догӀу. Делахь иштта цхьа дагадогӀуш цхьаъ дуьйцур ду, сан нускал далорах лаьцна. Вай Лула зуда яло бахана хиллера кхуза эвлара кегийнахь. Цига дӀа а бахана, и нускал далош схьабохуш, аса юьртана дехьа-сехьа аса хи ду цигахь. ТӀаккха эцца уьш, и нус, и йоӀ, шайн йоӀ ядийна аьлла тӀаьхьабевлла вежарий болуш, хьалха бевлла вуьйш болуш, оцу хих, оцу метта, оцу заманчохь догӀу а тоьхна, и хи долуш сехьа бевллачеран, и хи доккху а деана, и хӀорш сехьа лелхина, тӀаккха и вуьйш хи йисте кхаьчча, эцца оцу вежарша собар деш, хьекъал долуш цхьаъ хилла царна, собар деш аьлла, и ларлехь цара мичахь дехьабевлла хьаьвсина уьш оцу хих, оцу хих хьажа, оцу цхьана вашас аьлла бохура, собар деш аьлла, вай юьхьӀаьржа долуш хӀума ду, вай кхин дӀадолу, хӀара вайн йиша, хӀара вайн йоӀ йиша, оцу божарелла гена иккхина лар ю, и шен лаамехь яхана ю. ТӀаккха вай догӀа дерза деза аьлла, юха а бирзина, церачух захало а хилла, гергарло а хилла, тӀаьхьа-тӀаьхьа иза, оцу юьртахь, вай юьртахь церан и бераш, доьзалш, бераш болуш, и нах бехаш Ӏаш, иштта. ТӀаккха цхьаъ дийца хьовсур ду ваьш дагадогӀург. Вайна хьалха заманчохь бода беана хилла, вайна хӀокху массо а махкахь боккха бода беана цхьа Ӏамга а ца гуш, пӀераскан де а хилла боху иза. И бода беача адам цӀеххьана кхераделла. Оцу заманчохь чӀогӀа шен Делах кхерар хӀума чӀогӀа ма хилла, иштта цхьа хӀума нисделча чӀогӀа кхоьруш, Деле доӀанаш деш, орцанаш дохуш, хӀумаш лелош хилла цара. Ткъа ша мел верг шен дӀасахьаьдда долу бежан бер, шен бер денга дахана те бохуш, бевдда дӀахьаьвда, схьавда лелаш хилла кхуза юьртара цхьана, оцу дийнахь даллин нускал хилча тера ду-кх цуьнан. Цо оцу гулбелла нах болуш эцца эла бо, хӀаъ, хӀаъ аьлла, доха хьо дуьне эла бохуш, ша зуда ялий, ша зуда ялий те, доха дисир хилла аьлла. Делахь кхин цхьаъ сайн дагадогӀург хьалха заманчохь хиллачех, и нускал далорах лаьцна цхьаъ дуьйцур ду аса, иштта висийта бохуш цхьа къонах хилла кху юьртахь. Оцу цхьа дуккха а хаза зудабераш долуш цхьа стаг хилла кху Ӏуьллахь. И волчу а вахана, шен да-м ца хилла, шен захало хуьлуш, оцу тӀехь барт ца хуьлуш хилча, ваха а вахана. Оцу йоӀ да волчу а вахана, шен гӀадюкъара шаьлта хьа а яьккхина лаьтта, оцу цунна хьалха охьа а тоьхна, хьенех, хӀара шаьлта Ӏиттахьа шена аьлла цо цуьнга. Ой, ваха, хӀунда Ӏуьтту шена? ХӀан-хӀа, кхин хабар ма дийца, хӀара шаьлта Ӏитта шена, хӀара шаьлта Ӏиттий ша дуьнен чу дӀаваккха ша, хӀо дуьнен чу ваха лаьаш вац. Ой, хӀун ду, мила ду, тӀаьхьакхиарчу хӀара цкъа бахьана дийцахьа ша, шаьлта Ӏоьттар ван цкъа бахьана дийцахьа аьлла. Иштта йоӀ йийш вара ша, и шен захало дилла, шаьлта Ӏоьттий ша дуьнен чу дӀаваккха аьлла цо. Да, да, хӀин ша кхетта ахь хӀун боху аьлла, ша хӀин туха дика оьцунна ша ахь бохуш кхетта, ша ла а доьху хӀума дийр ду, хьо аравале дӀагӀо, ша хьан нахе аьлла, и дийр ду аьлла, иштта и захало дина боху оцу стага, иштта и стагахь доьналла хилар ду аьлла хета цунна иза. Дера ду. Хаза хӀума ду. Имам Юсупа кху Чахчара йолчу валийна. Чахчара водопад ю. ЙоӀ хиларна хи кӀезиг ду чохь. Ватан лаьтташ хӀара меттиг, межург чӀоштахь ю хӀара, хӀара Чахчаре кӀусахь йолуш хилар, хӀара агӀо ЧӀоштара мохк бу, хӀара агӀо ГӀорбой мохк бу, хӀинца доза къаьсташ юккъехь йолуш хилар, Чахчаре юккъехь хи кӀезиг деана кхузахь. ХӀара чӀогӀа доккха хи а дохуш, чӀогӀа хаза меттиг ю. Дика доцуш, даима хӀума дийца а леша, кӀел латта а ца луш, кӀел латта а ца луш, дехьа йолу дийцинчохь лийчар даима ду кхолахь. Иштта чӀогӀа хаза меттиг ю хӀара, хӀинца ГӀорбой, хӀинца доза ца луш, юккъехь ю хӀара меттиг. ШолгӀачу тӀамехь адам дуккха а хьийза а дина, кхузахь дуккха а охьа а даьлла. Кхин тӀеман къизалла, сингаттам ма гойла гӀордалош.